Konferénsia Episkopál Timorense no Conectil sei koordena ho Fundasaun Eskola Katólika no privadu sira atu garante direitu subsídiu profesór sira. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hato'o lia hirak relasiona ho profesór sira ne'ebé mak eskola katólika no privadu sira kontrata hodi hanorin estudante sira, maibé la iha subsídiu hodi garante ba profesór hirak ne'e bainhira to'o ona idade reforma. Tuir Dom Virgílio, parte SED no Conectil sei koordena ho fundasaun eskola sira no mós governu hodi buka solusaun ba profesór sira ne'ebé mak hanorin iha eskola privadu no katólika sira-ne'e bele garante sira-nia direitu. Ita ko'alia kona-ba koordenasaun ida-ne'e. Koordenasaun ne'ebé agora daudaun, enkontru ne'ebé halo ne'e hodi haree problema uluk. Hodi detekta uitoan problema sira eskola ninian, fundasaun sira ninian, i depois hein katak to'o tempu ida bele koordena governu, liuhusi mós Conectil, i entre fundasaun sira atu haree to'o garante oinsá mak atu garante liuliu direitu profesór sira-nian liga ho ba sira-nia servisu. Ne'e duni, ida-ne'e mak ita hotu nia planu, haree katak la'ós fasil, dezafiu boot ida, maibé ami konfia katak ho governu nia boa vontade ne'ebé agora daudaun nakloke hakarak atu halo diálogu ida-ne'e, diálogu ida-ne'e karik anu sira halo daudaun hela, hein katak ho ida-ne'e bele hetan liu dalan, bele haforsa liután, liuliu eskola katóliku sira ne'ebé ita hakarak kedas husi baze mak sa'e mai. Mós nakloke, Konferénsia Episkopál mós agora nakloke, atu nune'e hamutuk ho Konferénsia Episkopál bele servisu hamutuk la ho dioseze tolu hotu, nune'e mós ho fundasaun kongregasaun hotu-hotu. Tanba eskola katóliku ne'e, ita la refere ba dioseze tolu de'it, ita mós refere ba kongregasaun relijiozu no relijioza oioin ne'ebé iha Timor ne'e sira mós iha eskola katóliku, iha eskolas ne'ebé iha sira-nia fundasaun ida. Tan ne'e mak hanoin iha loron liu orientasaun ba ona Conectil, atu oinsá Conectil bele halibur departamentu husi dioseze tolu, fundasaun oioin hotu-hotu, buka took atu enkontru ruma atu neineik-neineik. Ami to'o agora seidauk promete katak atu rezolve hanesan ne'e, ohin ne'e ba. Maibé, iha esforsu atu buka dalan oinsá atu bele fó solusaun ruma ba iha problema eskola katóliku ne'e. Antes ne'e, Padre Matias de Jesus Pinto, SDB, konsidera profesór sira hili tuir teste bolsa kandidatura, tanba subsídiu reforma ba profesór sira garantidu husi governu, maibé eskola katólika no privadu sira la iha subsídiu atu garante ba profesór sira iha idade reforma. Ekipa kobertura, GMN.